¿El helicóptero? ¿Tenés grandes recuerdos del helicóptero o solamente en Helicóptero blanco? iba yo acá, iba Scaloni. Te tocó viajar con. Al con frente el gringo, ¿no? iba McAllister, Juli Álvarez, Lautaro. Que McAllister y Juli no habló en todo el mundial, no habla, ¿viste? Y ahí empezó a hablar, se soltó. Que Scaloni le decía, ahora hablás, boludo, le decía. No, lo volvíamos loco ahí. Ahí se le conoció la voz a Juli, Scaloni. Qué risa. Sí. Y Scaloni también estaba... Está de la bueno, goma. chico, Sí. Hay una foto muy buena, no sé, ¿viste? Que Acuña lo sostiene. Sí. Es espectacular.